Naturalmente, manera nos a bisa, nos ta papiando riba turismo. Un di e kosnan mi ta kere ku ta hopi importante ta ku e turista djawe dia no ta bini unikamente manera nos a konosé e tempu di Aruba Caribbean Hotel i Trans Caribbean Airways a kuminsá ku ta unikamente Sol, hopi aña pasá. Esei tin ventaha ora bo tin kabei shinishi, bo sa. Mi sa kuantu ventaha mas e tin, pero esei ta un di nan. E siguiente ventaha ta bo ta bira pelon. Sí, awendia e turista ta buska hopi mas kos. Nan ke sali i un di e kosnan ku bo a menshoná ku mi ta kere ku pa hopi tempu nos nunka no a mira esei komo un asset ta e asuntu di museonan. I ora nos papia di museo, nos no ta papia unicamente di e museonan arkeologico, historico, etcetera, pero algo cu tin di haber hopi cu historia, manera industrial, bos ke bin cune un di carnaval, etcetera. O mi ta ripara cu e proyectonan ta manera slow. Mi ta imagina cu e proyectonan ta somebody mester activ'el, e localnan a comprende cu a wordo destina caba tur cos, ke men ta asunto di un hende mester bay cuminsa Hasiel pa e bira realmente un kaminda ku bos por korte sinta i bisa turista, bo sa bo ta wèlkòm. Esaki ta bira un tiki frustrante. Tom, bo ta bo tochi un nervio aki ku bo ta pone koleganan pleita ku mi. Ora bo tin plan, ora bo tin plaka, den e kaso aki mi ke diskushon di plaka, pero tin plakanan aloká pa tur e proyektonan aki, anto e e tardansa no den henter e proseso pasobra ta hopi kos ta bezig. Mi ke por ekspandé riba loke ata ta hasiendo. Na kandidat awor aki ku e direkshon nobo tambe desde e aña aki ku ku ata a tuma. Pero en bèrdat nos a skohe ku i i nos no a skohe pasobra nos kier, nos a skohe pasobra rapòrtnan den pasado ku a wòrdu traha dor di ata tabata mustra ku esaki ta e direkshon den kual nos mester bai kambia nos business model ku nos tin den nos den nos turismo, den nos ofisina di turismo pa por bai mas den e direkshon di aspekto kultural. Si bo ta bayendo tras di affluent visitor, nan ke sa di bo, nan ke sa bo historia, nan ke sa bo kultura, nan ke sa kiko bo artistanan ta hasi, nan ta interesá den arte, nan ke kumpra un pintura, nan ke nan ke kumpra konan di bo, nan ke kumpra konan ku ta made in China òf Taiwan òf unda ku ta, nan ke kosnan djaki. I nos a pone un enfoke enorme, nos a pone fondonan disponibel, manera mi a bisa un rato pasá, ata a redirigí su forma di hasi negoshi tambe, su forma di tin operashon pa por cater pa esaki. I importante of grandi den dje ta bèrdat e museumnan dediká diferente gusto di esnan ku ta bishitá bo tambe i nos a skohe pa hasi esaki na San Nicolas kaminda ku otro siman por fin despues di un proseso largu Nicolas Store ta bai den konstrukshon ke nan ta bai duna esun ku a gana e bidding di djele. Uncle Luis Store tambe ta kuminsá konstrukshon e aña aki, renovashon kaminda ku departamento di gobièrnu ta bai den dje, departamento di kultura. Ayer nos haña un presentashon i den tres siman di tempu e ta bai bestek, e ta bai openbare aanbesteding pa loke ta trata e renovashon kompleto di e promenada na San Nicolas pa por akoplá. Anyways, asina tin un kantidat di plannan ku ta kai den otro bèk awor aki na nan Fundashon Kraft ku tabata un inisiativa di mi kolega señora Hooyboer-Winklaar Michel pa loke ta trata artesanonan na Aruba, ma karg'é, nos a perkurá pa e haya fondonan i awor aki tambe lo kuminsá wòrdu desaroyá ku un sentro di benta aki na na playa pero ku henter e aktividat ta bai tuma lugá na San Nicolas, murals artístiko ku ta bai wòrdu pintá den henter e área. Ke men sí, mi ta kere pa un rato tabata manera un kos pusha i mi ta un tiki konosí, mi ta kere tambe p'esei pa ta den detayes pa pa pusha kosnan mi mes enbolbí. Mi ta kere Ronella tin un liña spesialmente meskos ku mi otro direktornan pa ora ta yama kontinuamente pa get things done, pero nos tin un tremendo team i mi ta kere awor aki bo ta mira e frutanan ta bai kuminsá desaroyá i ata tin un ròl importante den esaki pa loke ta trata henter e business unit di ata. Nos a lanta un departamento nobo, e ta casi nos tin a finalisa, specificamente pa enfoca riba desaroyo di producto Aruba y akinan no solamente nos ta scucha kico e consumidor kier y esun afluente, pero e enfoke ta hopi grandi tambe riba incrementa averahe cu cada bishitante ta laga atras. Anto mas bo dunele di loke e kier, mas e chance ta tambe cu bo por incrementa basicamente contribucion di turismo pa medio no solamente di cantidad, volumen, pero tambe e promedio cu cada hende ta laga atras. Pues esey tambe ta un di enfokenan hopi grandi, no solamente e ora e desaroyo di producto fisico, pero tambe zorg pa e bishitante ta bon na altura di kico tin. No solamente prome cu e yega, pero ora cu e ta kinan, cu e tin cu haci su escoho ainda, esey ta un parti hopi importante. Y den e cuadro ey tambe kisas ta bale la pena pa menciona cu un proyecto special e aña aki di ATA tambe ta atrobe mehorando servicio, ta atrobe un lider, parti clave di maneho di Aruba ta toch innovacion y nos ta introduciendo un e carchi di inmigracion pero haciendo posibel cu e bishitante por yena esaki online prome cu e yega. Esey tambe ta interesante pasobra papiando di Bo mester di fia pen na borde e ora pa yen'e. Fuera di esey, pero papiando di sigura cu e bishitante ta bon informa prome cu e yega, una bes cu e persona ki yena su carchi inmigracion online, nos por comunica cune dentro di e margen eynan cu nos sa sigur cu e ta den nos sistema caba y e ta haya informacion ora di biaha tambe di kisas actividadnan pa e siman ey, kisas happy hournan, etc. Etc. Asina tin diferente otro manera cu ata ta enfoca riba zorg pa e bishitante ta bon informa tambe y stimula cu nan ta laga mas atras. Y esey ta bay traga e sistema di inmigracion tambe un tiki? Sigur cu si. Esaki no ta algo cu nos por haci riba nos mes. Claro cu nos ta conta cu e sosten di IASA, di tur e otro institutonan cu ta mas bien esunnan cu tin cu ta doño di di e karchi inmigracion. Ata turismo ta us'é pa propositonan di mercadeo y inteligencia, pero sigur esaki ta un plataforma cu ta conta cu nan tur como parti di Pero esaki por pa tambe. educa nos, mi ta bini na for di Merca of mi ta un mericano mi ta bini Aruba, entonces mi ta bay online, mi ta yena tur e informacion online. Correcto. Mi ta mi ta haña un email back pa confirma cu mi ta ok. Correcto. Anto di ora mi yega Aruba mi ta gewoon saca mi passport. Correcto. Mi e ya ta den sistema di inmigracion Bo ta mira den caba. sistema caba. Bo ta Y den ta un sistema biaha so mi caba. di cu hacié? Of cada biaha E mi tin bin? e tin su validez, pero claro cu e tin duracion mas largo. Pues principalmente teniendo na cuenta cu tin hopi hende cu ta ripiti, e ta atrobe un beneficio adicional pa nan. Y awor aki nos ta papiando tambe di principalmente considerando cantidad di bishitantenan cu ta ripiti, Básicamente e por permití permití nos sa tambe ku e bishitante ku a bin bintisinko biaha kaba, nos ta detekt'é den sistema promé ku e yega. Pues awor aki ora un bishitante bin, ora ku e yena su karchi migrashon, nos sa pa nòmber ku el a drenta sistema i nos mes ta proses'é e ora. Awor aki nos tin abilidat di sa promé ku e yega ku e ta den sistema. I bo ta mira e ora un match di, ah, Patrick ta bishitante, Patrick a bin bintisinko aña kaba. Imaginá bo kiko posibilidatnan ta e ora pa na aeropuerto kaba bo duna Patrick un tratamentu VIP. E idea ta pa fasilitá. Esei ta loke nos kier. Nos kier pa nos bira hopi friendly ku ora bes i p'esei e infrastruktura den aeropuerto. Una bes ku bo habri e porta di avion i bo drenta den e gate, bo diu ku sinti ku bo vakashon a kuminsá einan. I meskos ora di bai No bèk. mag tin doló di kabes. No mag tin doló di kabes. E sistema naturalmente tin bentahanan, pero nos mester wak tambe kon nos ta bai deal, por ehèmpel, for di e ID card si nos ta haya hopi informashon. Si un hende a bin, kuantu dia el a keda, kua hotel el a keda, di ki parti el a bin, ke men bo tin ku wak ki informashonnan bo lo ke keda risibí kada bia ku nan drenta Aruba i kua bo por fasilitá ku tende bo ta bisa bo tin ku pasa den e rush ei. Ronel ta papia di un di e proyektonan ku tin, pero bo por papia di proyektonan di wifi ku nos ta bai tin na Aruba. Mi ke nos ta bira un di e destinashonnan ku ki bo ke pa e turista ei, en bes el a bai keiro henter dia, anto te ora el a yega anochi su hotel, ku e tin wifi den hotel, i ora e ta kansá pa ta di kome el a lubidá i manda un potrèt o whatever. E wifi kobra henter Di biaha, di biaha. Bo a saka un potrèt na Arikok, tende, ei mes mi tin wifi, m'a mand'el, ei wak kon great Arikok ta, mi ta na Eagle Beach, ei wak el beach kinana, bo ta manda. Ke men un hende ku por ta lo a manda dos portret, tres portret riba Facebook of riba social media dia ei, e idea ta ke manda diesinku, 20. I kada bia ta Aruba su nomber, kada bia e ta parecer. Ta un dje proyektonan, señalashon, bòrchinan, kono ku nos ta papia hopi aña riba nan, awor aki por fin nos por ehekutá nan atrabes di Ofisina di Turismo. Papiando di e merkadeo digital, den fin di siman a sali e video ku ata traha di sa si Tom a haña chèns di wak, mi tene bonito bai awenochi di notisia. Aruba ta tur kaminda, no? Aruba ta na Miami, na Puerto Rico, na Bahamas, hasta Kòrsou. No, nan ta na Aruba. Nan ta na Aruba. Pero esei nos mester pensa ku boso plan digital. Donella, bo splika esaki perfecto. Esei ta un ehempel. Pero bo ta satisfecho con el a sali? So, el haña hopi share. E ta un bon, e ta bon ku bo a trese dilanti pasobra esei ta un ehempel ku bo ta ripará di algo ku a yega hopi serka di komunidat lokal. Mester kòrda semper ku mayoria di kosnan ku ata ta hasi hopi di nos kinan no sa. No sa. Ata si sa, nos socionan cu ta den turismo ta hopi mas envolvi den e aspecto ey. Pero hopi cos ta pasa cu kisas no ta no ta wordo captura localmente. Esaki mi ta contento cu hopi hende aki, e mes Arubiano ta sinti hopi orguyoso, pero ta algo cu nos, un tendencia cu nos a mira y atrobe nos a bin cu un spin diferente, nos a ilustra algo cu realmente nos sa cu ta pasa y nos a documenta y nos a lansa via di red social. E intencion ta en berdad pa bo mester bin cu idea creativo pa bo hala atencion. Y mi kier sa cu hala atencion e aspecto primordial ta pa promove Aruba y promove bunitesa di nos beach nan. Claro cu ta un otro mensahe dilanti di uso di fotografia, pero ya ta nos mes a pone nan gratis pa bo tuma. Nos Nos sa, hasi. Nos a premira cu nan lo bay Si. usa. Y fuera di esey, mester keda awor semper cu ATA Aruba tin tur su fotografia, produccion, claro cu nos ta usa exclusivamente pa Aruba. Y si no conta haya nan riba un plataforma ainda. Pero el a prueba un punto di algo cu nos sa cu ta pasa y algo cu te hasta bo bisa surpasa nos expectativa tambe tiki di cuanto pais ta haciendo uso di fotografia cu ta asina bunita. Y hunto cu esey, Ronella, cu ta importante, Patrick, ta, cu nos a sinti, cu loke nos a cuminsa e programa aki cu ne, cu kico ta un direito pa nos percura, pa nos ser orguyoso di nos destinacion, di nos producto. Y mi kier ken cu wak e video aki, y cu ta un meta na mi di ta sinti bo mes orguyoso. Pa kico la e share cu mi kier ken ta orguyoso cu usa Aruba, 12 pais mi no ta cu awor identifica, 13 pais identifica cu ta promociona nan isla, nan pais cu portret di Aruba. Como si fuera cu di nan. Mi kier esey ta e message mustra den esaki y e ta parti di maneho di laga mi bis'e hopi cla cu nos a cuminsa cu Mi Compromiso, campaña di concientisacion cu tin pa tur realisa cu turismo no ta un cu ta un hotel, turismo ta nos tur. Awe, un rato pasa, mi cu Ronella ta combersando, ta di tres pais di mundo mas dependiente di turismo. Awe, esey ta 2 luna y mey pasa, 3 luna pasa. Awe, Aruba, rapport capital di World Travel and Travel and Tourism Tourism Council, Aruba ta number 1 di mundo como pais mas dependiente di turismo. Cu nos hende ta orguyoso di loke nos ta haciendo. No ta facil, pero bo ta sinti cu e programa di Mi Compromiso, cu por cierto a ta bay carga tambe awor aki na completo, cu e tipo di video nan aki y e luna aki tambe nos lo lansa un programa nobo di concientisacion cu a traha hopi duro y budget, cu atrobe ta bay den direccion di loke ta trata Mi Compromiso, pero pa mustra cu cada individuo na Aruba, en todo caso, ta importante loke abo ta haci, con bo ta comporta mes, ki calidad di servicio bo ta duna. So, nos por pone miyones disponibel pa e mercadeo, pero kere mi, e balor di loke nos hende ta para pe, e servicio cu ta brinda, ta e asset di mas grandi cu Aruba tin, hopi mas cu 3 miyones ey cu nos a inverti den strategia di promocion di mercadeo cu ta tuma luga den exterior.